Ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachunji aphan Hamren KCS Tirikam Amei kesengpon. Hamren Karbi Cultural Society atum pen patirpi ponsi kevangji Phre achiklo niphai 21 pen 24 an ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kepachun ponji aphan pura Tirikam Amei keseng padopon. Bangso along mephu anghoi kepangni ponji aphan pura MLA Rupsing Teron aphansi arpu pekpon. Sonsi Rong Aje kecheng pen kejut an ingsamjin mate mesen pen kepachun ponji aphan pura angdeng tin asai keklemji aphan tame arpu pekpon tanglo. Bangso amei along Socheng Constituency MAC Headsing Rongphar, VDC Chairman Joysing Kro, KCS mephu Mohon Terang, kongchunbang Sarmen Ingti pen chinglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen sai angdeng pachunpon. Hamren pen Rostam Ingti nangkelo abirta, Malong News. Lo, isi khei nangthek pu, ponsi dak, dem chet pu sele, pining aningkan aphan, dak Hamren havar Karbi Riso Nimso Rong Aje keparli, registration committee sengpon, si amei pu abang ilitum, Voicelangso MLA, ini sele, Rupsing Teron akai ponsi ponlo, Hamren havar along, lasi pining ajutang jubat sungchet sale ma ini sale jutang ajutang jubat kapachunji rong jubat tame jutang bangphutin tame nangpachitu pacherap si chunji ponlo. Methang jutang, methang leknem tek tek pen di abang abit ko. Asi bangphutin tame nang kadokave ta cherap chitu nangpo, pasi chunji ponlo. Pan bak a-cell di ba? Dak cell abang ke kadokave 18 do, 8 angbong pini abang ke convenor pen co-convenor si bichot na, si non kevangji la tarik 8 abang ke nelitum kepom nai seta, cell tin along pen bang pom pom. Binong pom, lapen dak, nelitum pini amei along, pini ponlo je, dak abang ke sorkar along kachongdat bor ma gov employees atum tame methang jutang jubat lo apotsi klemrap pen nang, pen a-cell along alanglitum along kepapon ji masi amei ko pon chungban pen chunji cherak.